Bernabe. Hindi. And his opponent, weighing 25 kilograms, pride of Magpit, North Cotabato, AJ Nakwa. Masinggano, kaya away. Asarawa na masinggano. Masinggano rin eh. Ay, ka-pressure na, sumbag lang. Uy, bunal. Okay, Kemer. Sumbag, sumbag. Box. Oh, nice ka. Hindi, ayaw ko lang eh. Ayaw ko lang. Nice ka. Siya ka. Undo dia. Parati, boy. Banat. Ayaw pa manag-round. Parati, boy. Parak, boy. Banat. Boy, parati, boy. Banat. Hoy, asong nagdumos masinggano na to, Dre. Ayaw lang eh. Masinggano. Sumbag. Ratatatatatatatat, ano ba? Boy. Sokol. Limitang muka. Sokol lagi. Sige, Sokol. Okay. Parak, boy. Box. Anak mo gaya. Ay, ano kaya, boy? Na. Nice ka. Ratatat yun. Ay, pisi to, pisi. Sumbag, boy. Gi, boy. Umuha, boy. Unsa man, ala, ay! Tuyok man. Ayong dungo dong, ayong dungo. Sumbag. Angad. Nice ka. Gi, boy. Ayaw Ay! Nice ka. Nailok man! Hapit ng 10 seconds! Nice ka. Sus, gamay lang kayo masinggano na to ba? Saman to, uy! Sakit body, sakit yung body. Ato bang yun yun? Ato bang ang kwan ba? Position. Walay sit up. Knockout mga idol. Masinggano versus Basuka. Daog si Basuka. Okay, result by abandonment. Winner, red corner Oy, very good. of Digo City, Alvin Bernabe.